Keluar di pokoknya. Tahu, Kak. Tahu. Telepon ta' èangka' yâ la. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir. Senneng è tèmor, wè, Ma, mbok, Ma, è tèmor, Ma. La ngambâ è tèmor, wè, Cong, toron nang dhi, Cong. Hah? Sip. Adâ', bâdâ è lao'. Bâdâ, cè' pètèl, yâ? Pètèl, cè', oke. Arapa? Cewek, ada aja lah. Sambut lah dia. Ayo, Mas, Bro. Keluar di bawah. Labu. Arapa, Sim? Arapa, sampèyan? Hah? Kreongan, kreongan. Motor ma' bâdâ sapa, Jo? Hah? Pak Haji? Sè kon tsunami? Hah? Sapa nyetir? Polisi. Tao, Kak. Tao. Telepon ta' èangka' ya lah. Dur. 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 Lima tahun konyer, Mas.